Yari porta si Engineer Rodel Falcasantos, Hefe del Architectural Division del City Engineer's Office durante el press briefing na City Hall ese día, kay total de 22 mga climate change adaptation school buildings el presente tiempo tama na construir el gobyerno lokal na diferentes mga lugar na syudad. Asegun pa con Falcasantos, kompara na mga ta-existía school buildings, mas presko este mga school buildings por causa kay mas alto de este mga techo y kisame, y mas largo el mga bentana. Tiene también water catchment basin este mga school buildings donde puede recoger agua si tiempo de ulan y puede según usa con este agua na mga escusaw, rega siembra y otros pa uso. Mientras tanto, habla el alcalde María Isabel Clímaco Salazar kay mas conveniente este clase de edificio para na estudio del mga bata. Esperanzao man turnover el gobierno lokal dos de este mga edificio nakabaluay ibualan na mga días que viene. One problem is the extreme heat that students will experience inside the classroom. So the thing that we can do is to probably just raise the ceiling a little bit higher and then raise the roof higher so that heat transfer will not occur during the day. We have 8 hours of light, and that's the time when heat will accumulate inside the building. But since we have raised our ceiling a little bit higher, so transfer will not occur.